Ua whanai lupe le la, wa tō tino o le masina, wa whaalava le niva, wa ua whepulafi whetu o le langi, ai pepese whetu o le afi. Se whawhaunga o le tai au whau ma le lalolangi atoa. Vi ia le atua i le malei fua mai i le Manuia i ana whanunga le lei. O mai ia, tātou sula le vi inga o le atua i lo nā lofa muti vale. A wale ne yasa wa tātou wau lia mai, i le lofa ma le anga le lei o lana awhio. Tātou tāpuai i le atua. Ua e foa ina ia te ia le pule i ngā ruenga au. Ua foa i atu e le atua malona loto malia e le pule i le tangata. I lana ngā ruenga au na au. O lafu ma moe, ma povi u malava, a toa ma manu vai whao le vau, o manu whelelei, ma i au le sami. Ua ta ai, yala o le sami. Ta talo mo rea nganga pa ia. Lea nganga pa ia e lo mātou whama whananga. Ma lo mātou wo i te mi umalava o pua ngā ma whaingta. A o mātou tu la i laua fionga. Mātou te o le atu i le timu mai o le mana o laua fio i ate i mātou. Ina ia mātou ona vivi i atu i laua fio ma le loto atu atoa. Ta tala mai e laua fio le whaitutoa o le langi. Whaafafonga mai i leo a lau whanau e le tapua inga ma le vi inga. E mamori atu ai o le anganga whaafutai i a te oe. Ia vi ia laua fio. So ia o mātou nei loto whanau fawina i mātou i a te oe. Mai e teu i a te i mātou le tāpenanga o le nganga. I le suafa pa ia o Yesu Keriso. Lo mātou wali i ma le whaola. Mātou te ole mawala au atu ai. Amene. Tātou vivi i atu i le atua i le pese ua Saunia.
Whātuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ngangana wha Peretania. Ua o whātuatua I le tua le tamā, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi, o whātuatua fo ia Yesu Keriso no nalo e tō tasi o lo tātou wali. O le na whānau e le anganga pa ia, na whānau mai a Maria le Tauvao, o le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato, sa wha sa tauroina, sa maliu, sa tanumia, no oifo I se oli, o le asatolu na toe tū mai ai na ye woti, na fioa I le langi, o lo monofo o ia I le tū tau matau o le atua le tamā, o le eona le malosi umalava, o le atoia fio mai o ia e whamasino I e ola atoa me woti. O whātuatua I le anganga pa ia, o whātuatua I le kale sia pa ia e au fiainu uma. I le mare mawhtanga o le au pa ia, ma le whamangaloina o angsala, ma le toi o la mai o le tino o le tangata, I le mare ola e whamavau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism, and eat at his table, to join him in his passion and victory. Your promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tātou te talo I le atua, lo mātou te mai, ma e ulo wanga le tele, o oe o le atua fofoa, o le whawai o le malamalama, ma tau tia lo mana, wa ave ai o le nei pepe whātau wha ma whaola o le larolangi, ma ua ia tā pena fo I le mātou nei sāwalinga mo le tau sangfo. I le ai se isi e tu atu e whātusa I ai la ua fio. O lo walofa ua mātou au lia mai ai I le nei aso sa tupoina. Le aso lea o la ua fio. Ua e whaia mo le tangata whaatuatua. Ua e whaia fo I lea mo le whanau o tangata. E le o iloa la ua fio I le nei tuaso. Whawhitai mo lo wanganga. Le marutia I o mātou nei pua ngā. Ma le whapare pale I o mātou nei yola. Mātou te mana tua pea le papati songa pa ia. Wa whauina ai I mātou. Ina ia mātou whaia o mea umalava I le lei ma le atua toa mai a te oe. Ma mau ai o le mawhtanga.
e whawsanga i whatasi malawa fio. Whawhitai mo Yesu Keriso, lo walo li pele, lo mātou wali i whaola, lo naola ua fua i mai mo i mātou. O sauni ai le malama i ola ai o le tangata matapena ai o le ola Kerisimasi. Whawhitai le fio mai o la ua fio i le nei ola. Le atuai lo mātou tamā. Mātou te vivi i whawhitai. A walo alofa tele na wā i le au atoa ma le pō. I le aso ma le aso. Mātou te whawhitai i mea ai ua e foai. O vai e inu. O le lau ele ma le tau i ona lava fuata. Ma uai leo o le malosi o mātou nei tino. Whawhitai le atuai. O le whaoratanga e afua mai i a Yesu Keriso. Le mea alo fasili o le laro langi nei. Whawhitai i lo mana. I le ao atoa ma le pō. I lauta i ta inga lofa i a te i mātou. Le wha malo longa o ngase lo mātou tamā i lo mana. O lo mana vai lua i ali i matamai ta i fo mai. Malau pule whaasoa i le tangata i ola teu te wina. O au ngā ruenga fua i le lalolangi nei. Mātou te wala au ma le nganga i la awu fio. Whawhitai o wasa e tā pena mai lava i le neiola. I lau fua whātatau lo mātou tamapa ia. I na ua oti mamala iai o le tangata mana ngā luenga mai le amatanga. Tō fia i la ua fule o wala li pele tō tas. Le pule lea le tua lo mātou tamā o Yesu Keriso. Ua ia tai lo mātou neiola. I le ola e whāvavau. Oe o le tamā o le alofa ma le anga ne lei. E te mafuta mai ate i mātou i le vai ma le fia. Whaanoa noa ma le mitamita. Ai pe lava la wa fio i ate i mātou. E pei o lau folanga i le alofa ma le anga ne lei. Whawhitai mo Samoa si o mātou o tunu pele. Mai le ao le malo. A fionga le tamaita i pare mia, le sui pare mia. Whatonu au le fono, le whunga whitalai. Le pa ia malmamalu le pare mene atua i fo i le nofo atofi le kāpeneta. Ia iai la wa fio i ate i lato. Dilingi atu i la wa fio i ate i lato i le nganga whawhitai. Le tofi whiwhilia pe ona lato tau avelo atu nu u Samoa. Ma si i tia i si inga le leilo mātu tamā. E pei o lo finangalo. Le atua lo mātou tamā pa ia. Mātou te whato e se atu i la fio. I le pā o vale o le tautua le tangata. Ua sala le loto. Manatu whasau sili le mafu whau. Ua sili le ngona ai whaatala le langi o le anganga. Ia e wha mangalo mai i mātou. I lo mātou nei loto o malosi. A mio le talafe ngai malau si la whanga. Wha mole lo mātou tamā. Ia ngalo i mātou i le toto Yesu Keriso. Anga le nei pe lava la wa fio i aso o mai ate i mātou. Me a mātou wala au atu i la wa fio. I se a leu ma wha le tonu lo mātou tamā. Au ave se a mai o lo wanganga i ate i mātou. A i e alofa tu mau pe lava i le vā. Ina ia mātou. I loa atuai o elo mātou atuai. Le tualo mātou tamapa ia. Whamangalo le vau i mātou ma le au whai ngā ruenga. O au e kāle sia, o lau lafu mā moe. Whamangalo whai whi au o awa o whare tua matausi. Sa o au tamaitai. Poutu toa o le ngā ruenga. Ia iai la ua fiolo mātou tamā. Le tualo mātou tamā ono i mātou o le whanau i le atua toa. Ai mātou te whamanu i la ua fio. E te tali ai o le nei whato e senga. Mātou te wala au i mana o ngalo mātou tamā pa ia. O oe o le li o le ola.
O le ali oe wha wavau lava. Ia e alofa mai I lo mātou nei le ato atua. Whawhangu mai I mātou I le nganga pa ia o la wa fio. Ia ta iala pea la wa fio ia te I mātou ma le loto ato atua ma le anganga. Ia mātou maua le ola ma ia te oe. E tusa ai malau fina ngalo. E ui lava I le pepesi mai o matangi o le nei o langa. A ia mātou tu mau pe lava I la wa fio. O oe o lo mātou faa moe moe. Mātou te tatalo lo mātou ta mapa ia. Nilingi atu lo mana. Ia sa moa malona lau ele ele. Ina ia maua pea o mea e ai I aso o maore o langa. Wha tumutumulia ina o le wha ngao ngawina o le nganga. Ina ia o lai o tangata wa e whilwhilia. E whai o lo whingalo I le nei na alo langi I lo mātou tamaa. Wha Manuia tutuila ma Manua I le la whainga malo. Ia le lingi atu e la wufio le lofa mareanga le lei I ate I lato. Fua I la le tino atoa ma le nganga. Ina ia vaa whaatasi ma sa moe le tau aveina o le tala le lei. I lea I tu ma le tu o le lalolangi lo mātou tamaa. Wha Manuia lau whanau lo mātou tamaa pa ia I tiute ma whaiva ese ese. Le ngaru e ino lo whingalo lo mātou tamaa. I la tau e tāpena ina e tau ave le fua o le sao tonga. Ia iai o la ufio. Wha Manuia mai le nei leiti o wha sala lau. Nana mea whaingaru e ngā whatau waa lo mātou tamaa. Wa sau ina ai o le lalo langi atoa. Alofa la ufio ma wha Manuia au whaingaru e ngā lo ngaru lue nei. Au mai e la wafio ia te I la tau le Manuia. Au mai e la wafio ia te I la tau o le fia. Le tino ma losi ma le soifua Manuia. Mātou te talo mo wha Manuianga mo Samoa. E peione e sila fia lo mātou ta mapa ia. A lima vai tu lui e la wafio le Manuia. A loto vai wha malosi au la wafio le nganga. Le atua lo mātou ta mapa ia. O lo alofa na e whini ai Samoa e a vea maunu e te pale ma e malolo ai. Le nei e lau te tua tuai si whafonga o le tai au fo. E mamori e tuai o le vi inga ma le whawhitai I la wafio. Wai I mātou wa e manatu alofa ma iai. Wai I mātou wa e whātua tuaina I lo whinangalo. Le atua lo mātou ta mapa ia. E ui lava ina vai mau sange le manatu ma le loa. Ai ta mau a inga mai I ate o e ono o le atua le lofa. O le atua o le anga le lei. Le atua lo mātou ta mapa ia. O lo whangia le nei tu la. Le whama I onga lo mātou ta mau. Pe pesi tele mai. Ia iai la wa fio I ate I mātou. Au mai e la wa fio le file mu ma le fia. Ma tā pena I mātou wa nā o toi aso au lia le tau sang fo. Tātou sāwa vali le malama ma la wa fio. O lea o la mātou nei te talo lo mātou ta mapa ia. Ato ai ma te talo le o alo mātou ta mau e sila fia. I le suafa manu malo o Yesu Keriso. O lo mātou ali I mane whaola. Mātou te ole ma wala au atu ai. Amene. Tātou vivi atu I le atua I le pese ua saunia.
Whaitawina wa fionga pa ia le tua. Ngangana wha Peritania man ngangana wha Samoa. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, Genesis chapter 1, verses 26 to 30. From the Old Testament, Genesis chapter 1, verses 26 to 30. We will be reading responsibly reading. Let us hear the word of God. Then God said, let us make humankind in our image, according to our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the air, and over the cattle, and over all the wild animals of the earth, and over every creeping thing that creeps upon the earth. So God created humankind in his own image. In the image of God he created them, male and female, he created them. God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, and fill the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the air, and over every living thing that moves upon the earth. God said, see, I have given you every plant yielding seed that is upon the face of all the earth, and every tree with seed in its fruit. You shall have them for food. And verse 30. And to every beast of the earth, and to every bird of the air, and to everything that creeps on the earth, everything that has the breath of life, I have given every green plant for food. And it was so. Ile ngana wha Samoa, mai le whenga inga tuai, tu se kenese o na mata upu mua mua, whai upu luas fumaleono, wha ngata mai le tolu sifulu. Mai le whenga inga tuai, kenese ilo na mata upu mua mua, tātou te whaitau whiawa wa iai le whai upu luas fumaleono, wha ngata mai le tolu sifulu. O a fionga pa ia le tua. O na whetalai ana lea o le atua. I nā tātou whaia ia o le tangata i lo tātou whatusa. Ia whōlinga ia i tātou. Ia pule fo i lātou i o le sami. Ma manu whelelei. Ma manu vai whā. Ma le lau ele uma. A toa ma mea whetolofi uma e whetolofi i le ele. O na whaia le atua o le tangata i lona whātiusa, o le whātiusa o le atua na ia whaiai o ia, na whaia e ia o la ua o le tane male whawhine. Ua wha Manuia fo i le atua ia te i la ua, ma ua whetala i atu le atua ia te i la ua, ia whana whanau, ia ma ia uluola, ma ia tumuai le lalolangi, ia whato i lalo iai, ina ia pule i o sami ma manu whelelei, a toa ma mea la o mai whetalofi le ele. Ua whetalai atu i le atua, whauta, ua oufua i atu ia te ulua o la awafu uma e tupu mo la tofua o ngā ele umalawa. A toa ma la au uma ua iai le fua la au e tupu mo na whatu. E ia te ulua i e whai ma mea ai. Mare whai upu tolu sifulu. O manu wai wha uma hoi o le vau, ua manu whelelei uma, a toa ma mea whetolofi uma i le ele, o iai le ola, ua oufua i atu iai o la awafu uma lau o la ola e whai ma mea ai, i le o whape lava. Whamanuia mai o le atua i le whai tauina o ana fionga pa ia. Mai atu mau pe lava o lona viinga e whāpavau. Whāpavau lava. Amene. O le launga i le suafa manu malo o le tua o le tamā.
o le atua le alo, o le atua le angang sa. E tu sai mari manatu au tu o le tu si faita waso le ni yaso. Fe mailo le matua e whapea, pule au au. Pule au au. Ona firfilia mai lea o le whai upe luas fumareono. E whai lea ma matua ta iala mo I tātou le ni yaso. Se o toi whaita wina e whapea o na whetalai ane lea o le atua. I nā tātou whaia ia o le tangata I lo tātou whatusa. Ia wholinga ia I tātou. Ia pule foi I lātou. I ai le sami, ma manu whenelei, ma manu vai whā, ma le lau ele uma, a toa ma mea whetolofi uma, e whetolofi le ele. E ese foi le manatu whaita waso le ni yaso. Pea tātou wa ai I le matua, o loo iai o se whailonga whesili, a tau ne te tau o na whatawaina lea, mo I tātou le ni yaso. O le nei whailonga whesili, o loo tele whesili, o loo te tupu mai ai. O loo iai ni whesili e whapea, o le ala winga. Ai o le whailonga whesili watu mai I a te I tātou. E whapea ai o se manatu, o loo iai se whailonga whesili e au ngā lea mo I tātou, I loo tātou ni yola. Ina ia maua I e tātou le loto te tele, le loto mālolos. Ina ia tātou tau ave ma teu wai ngā luenga le lei a le tua I le lalo langi nei. A tātou wa ai foi nei le lalo langi nei. Wa iai le mālosi o le pule. Wa oi le pule I le lawe le ele ma whanua. Wa iai foi le pule I le ola o le tangata soifua. O tuai ngā pule nei o lo tala no I ai le tua. E ao na o tātou o na whae te ai I le vā malana whionga. Wa tangia mai ai le atoanga atoa o le pule le tua. Ma wha leanga inia le tangata o na olona lava manatu whasau sili I le pule. Samoa, wa malosi fo I lo tātou pule whanua malawe le ele. O suafa matai maainga, pulenga wha malo. Ai o le pule na tuina mai e le atua, ma le tele o mea e teu wai. O le pule le o se upuleanga. O le mea alofa na tuina mai e le atua I le tangata. O le ale pule, e teu, tausia, I loa ai, le ngata I lea. Ma fatu wa e ai o ainga, I le file mu ma le whiar whani. Tō tele fo I manato I la tau popoto o le tusipa ia, ua tangia mai ai fo I le atoanga o le tolu tasipa ia, I le ngā luenga I le pule le tua, I le whaia o le tangata e whatusa I a te ia. Atu lai mai le whesili tele I a te I tātou na whapea lea. O ai e pule. A tonu malama uma I tātou le tali e whapea. O le atua le pule awa. I lana fuafuanga ua vailua ina I le atua o lana pule I le tangata e pule ai I ngā ruenga le lei na ia whaia. Ua whaia e le atua o la au aina mo le tangata. O manu vai whafo I manu mea ai. O manu whelelei, ua whawhanga fo I ele tua. Ai o le pule na tuina mai na ia teu e le lua I tangata, ma moli mawina le matango fio ngā ruenga, o le alofa mareanga le lei o le tua. Pei o lona manatu, ina ia ola mai lana whanau, aua le ola whaalolo, a ia sele le manuia na ia whaia, I le ola maono tangata. Ai a tātou wa ai I le pule awa tātou te avea I le tumalos. Ia tātou ave le lofa. E le eise o ngā e te nofo ai le pule.
Ai te le ave o le wha mua I tamai le langi. Na tō fia oe te teu yala o le lofa ma le anga le le. Ai pe ai se ale pule I le loto o le tangata. Ona ua wa aia le tangata o ngā ruenga e maua ai o lona marosi. Manga sala ai I le vā ma le tu. Ua le ngata I le fōfōina o le lauwelele. Ua whae e fo ia ao le tua I le pule I le tangata. Ina ia tausi ola mita ma oli ana ngā ruenga le lei. Se wafonga o le tae o fo. Na tāpena le tua ina ia e Manuia ma le lei o mea uma mo oe. O le tofile nā mai le langi ia te oe. Po whea lava e te whamalanga I ai. O le lofa ma le anga le lei o le tua whe mai e tū mau pe lava ia te oe. Ai whaafitai wa tafa le tō whaa ma le whautanga si wha le tae o. Ua e tō e whaafo I le pule I le ana. Ai e ngā lua e te tau tuaina. Le vangai o le pule mai I le tua. Na sila fia e le tua me umana ia whaia ua matuale lei lava. O oe whai o se tasi o ngā ruenga le tua. O oe o le tangata na whaia e le tua whi mai ua sila atu le tua. Matua I le lei lava. A whai e ei taimi e te langona ai e te lea o ngā pe te whātawha. Ia e mana tua na whaia oe e le tua se mafu anga le lei. E tā ua oe si wafonga o le tae o fau le tua. Ina ua wha mai e ina e le tua o nā soeono o le fuafuanga. Sa ia whaava no ai o se teimi e vava ai I nei ngaruenga uma. Ma ia silofi ai. Ta I mana ia Manuia. Sa whaaru e le tua se teimi e oli ai I ana ngaruenga. Ngā ruenga ia fua mai le upu maona au. Mai te tau fo'i a te I tātou o tangata, ona tātou whaia fo'i o le fia ma le oli. Le ngā ruenga le tua ua whaia I te tonu I a te I tātou. Ina ia fua mai lo tātou o langa, mai le malama o le ola e whāwawau. O le tapenanga le a le tua mo le tangata I le lalo langi nei. E ola mita ma oli ai le tangata. A o tua atu le nei fuafuanga. E tu uina e le tua o na ngā luenga I le tangata, ma Yesu Keriso o lo muri mai. Nā te toe pulea lo tā ola I se vai tau o le taimi. Ina ua tu ina atu e le tua le pule o le tangata, I mea ola umalava ma le lalo langi nei. Safa Manuia I ai o le atua. E te lua tau aive o ngā ruenga ia whana whanau. Maola. Ta te pule I mea ola ma le lau ele. Hau mai I le soi fua o le tangata. E le aisa ta pule. Pau lea o le vaenga le tua na te le tu ua I le tangata e pule ai. O le tangata na ia whaia. E pei ona tā ua fo I e tā vita le lau tuse salamo. Le matau pe valu whai upo ono, wa ia whālau I te le ina whāpea, ua whā ina atua I le atua le pule I le tangata, a tamu. O ngā ruenga umarona au, whāmanui atu I le tangata o la ia tausia. Le ngā ruenga lea o tau ave pe lava, I asa umalava o le nei o langa. Le ase ngā ruenga le leia le tuaro e tau awe. A whai o le tausia ina o lo ainga. Tau awe ma le whau tautau. A whai o se kālesia. Tau awe ma le whamaone. A whai o se ainga. Ta ape masa lau solo. Tu ui le tua le pule tau awe le tanu. Le pule lea o lo whai mai tā vita.
Ua whawhita iai I le tua I lona alofa malunanga nele. A whaifo I iai sau whanga whao I lo whale. E iai lo pule wha tu la fono e whaia iai le nei mea tua alo. A iai fo I tiu te tau ave e whawhanga matausia. Wa sila le tua I le mānaia o ngā ruenga. Ona iai lo le manatu whapine whapea. Le matango fia a iai o le tangata na te mori mawina. A ware tupulanga ma lea tupulanga. A tonu o le tai au sili lea I le mori mau o le tangata. O le soi ma le manuia I le pule a le tua. Waru pe aso o le oli I le parataiso I e tena. I le matango fia o le tua Ioe Samoa. Tate oli fo I le parataiso o le manu malo. Peao ta maua le loto fo te ifo. Peao ta maua le loto fae. Peao ta maua le loto sapai o le ngā ruenga. Le wha tua ina mai o oe e le tua. O le ao se ngā ruenga sa moa e te whaia. Te ngā I fo I le tua malona whina ngalo. I anu waso sa waso. E sui le tangata malana pule. Ai tu mau pe lava le tua malana pule o so I fua. Malo ne yola. E peo na tala no mai ai o matai o ilana tusi. Le pule na tu ina atu e sui lo na so ina o atu ia. Papetiso I lato we tariton. Le ngā ruenga lea sa mo o lo tātou ngā nunu e ai o le fua lea o le tala le lei. Si whafonga le tai au fau. Mā lo whai o le whaiva. Ka lua e pe lava I lo tofinga. O le fola ina o le tala le lei I tue whao le larolangi. Tu ule I le atua na te pule alo lota. Ma lo whina O le pule le nā o lo whaua wina nei. I le alofa mareanga le lei siri eso o le tua. A wāre tangata nei a whaia. Le matau tia nā ma le matango whio le nei whai taunga. Le māneia au le ipo o atu o le angsala. I le larolangi na whaia e le tua. Dominion or domination. Let me open up with a small illustrations I think that will lead us into where we're going today. I heard about this little girl. She asked her mother how the human race got started. The mom explained how God made Adam and Eve. And they had children and on, and here we are today. A few days later, she asked her father the same question. He explained how many years ago there were monkeys. Little by little it became more like people, and now we are. Confused, she went back and asked her mom and said, "Mom, you say God created people. Dad said we came from monkeys. How can that be?" The mom said, "Oh honey, this is easy. I told you my side of the family. Dad told you his side of the family." In what way we are made in the image of God? God is obviously did not create us exactly like himself, because God has no physical body. Instead, we are reflections of God's glory. Some feel that our reason, love, and joy. But let me tell you what the Bible says. We are the reflections of love, peace, and joy that comes from God. But it's our entire self that reflects the image of God. We will never be totally like God because he is our supreme creator. But we do have the ability to reflect his character in love, patience, and forgiveness, and faithfulness.
We are made in God's image, and we share His image with others to build our relationship that will bring glory to the Father. Because there's a huge question mark on today's topic. Are you still going to question the ability and the authorities that God has given you? Or are you still questioning about your faith? How do I believe and how do I live? Where do I come from? Family, God created us. God created us. Because we bear God's image, we can feel positive about ourselves. When we downgrading ourselves, that we sour our taste and sour our lives and make God feel little, small, and small. When God gave Adam and Eve dominion over all His creation, what a wonderful day that will be. And even though they fall short of the glory of God, but it still remains the same today. This is the happiest moment in our lives. We are His people, and He called us to become people who sees and joys being in His courts. He gave us the right to rule and care for His inheritance. God created us. To rule over something is to have absolute authority and control over it. That was the glory and the control from God. When God dedicated some of His authority to the human race, He expected us to take care of responsibility for the environment and other creatures that share our planet. We must not be careless and wasteful. As we fulfill this charge, God was carefully how He made this earth. Passion, grace, and love. Why? So that way we continue to receive and receive more of His grace every single day. You are part of God's creation, and He is pleased with how He made you. If at times you feel worthless for little value, remember that God made you for a good reason, good purpose. You are valuable to God. The Gospel of John gives us hope that truly acknowledges us to work for grace. The Gospel of Matthew reminds us about God says, go into the world and make disciples. Tell the story of Christ into the whole wide world. And then when we see the cross, never comes into our mind, the cross. That's the dominion of God over our lives. He sent His Son to die on the cross so we may have life in Him. God can easily stop His Son from going to the cross, but He continued to allow Him to go so our salvation may be filled in Christ. We can look at Jesus and know God. We can look at each other and know Jesus. We can look at each other and know the images of God because we serve with open hearts. People may download their trash over you in your life, so to speak. But God Himself who says, pray unto me, I will give you power. I will give you authority to go through in hard times of your life. The invitations for us today. God invites you to come to Him as you are. There are many things that are in the world that makes you halt your walk to Christ. But if you're bold enough and say, I'm done. I lost this dominion over my life because of the enemy, and let me go to Christ who died for me. And He did. He will forgive all of your sins and set you free. So you're phone out of jail for family. Not only here in the United States, but around the globe.
We are in the last days of the 2021. The door is wide open. There is light that shines, and that light will ready to lead us into our new promised land. And if we say to ourselves, it's the same year of the 2021 and the new year, we're downgrading our God. Because what tomorrow brings, we don't know, but it's more than what we receive today. See, Adam lost our freedom 2,000 plus years ago, and more than that. But Jesus came 33 years. He restores our life and continue on today to Christ. May God bless you all. May God keep you. And have a belated Merry Christmas. As you're ready for the new year, set your mind on things that is good for you and your family. In Jesus' mighty name, amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. May God be with you all. In Jesus' name, amen. Tātou vivi atu I le atua I le pese ua Samnia. Glory to the world, the Lord
atu maleava malfaaloalo e avatu lo leo e fai mafonga tau moli o le siufonga o le tae au fou tu sai o le nei tu la le fiafi ia malau faafonga Samoa muli atu le ngang faaftai ie ua au ai mai tātou te moli mauina ia le fe au o le toe a sasa o le nei tau sang e watu ai fo le ngang faaftai le sunga le faafengainga sunga le faafeau ia Samuelu ia mo upu folfola o nei aso fai le mata iala fai le mafavai awa o le atua ia na ia fai le fofuanga o ia foi tātou te toi faafo ia mo le atu ai le ngang faaftai le sunga le faafengainga faaftai tele mo upu fala ai au ia mātou teltonu e leise Manuia o le nei tātou tiufofonga o tae au fou na o le atua. Ia lofa le atua e toi tului atu lo soifua e le ngata e le tufa le tino, sili le tufa le nganga e maise le maftanga ainga. Ia tu sai o le upu folfola e toi asa o le nei tausanga. Lau whaafonga anga Samoa e a fua mai maunga te tele se ia o i maunga iti. O le anu nu atu tau sa mwhainta. A tau ina mātou whaapene atu. Ia mātou te langona le nganga whaaftai ina nei tausanga. O e sa lango sua ma whaafonga mai. I se tau tua whaalea wa ua. Lau au nanga si ufufonga o tae au fo. A whai wa utu pupu ina o tau whina ngalo. I se upu o le nei aso e whai lea mana e au. Tātou te wha mawai atu ai nei tausanga. A fo le mawai atu le whanau mai o le pepe fou. Nā seituna no aso ana nafi. A leo a tātou toi nei o seanga i nei aso o te toi. Ona tātou au lia lea o le tausanga fou lea lofa malang le lei o le atua. Ia o le asa mātou whaamtalang. Me ai leo e whai mafonga o le taitai fono foi. Ia e meise o le whatonu. Ia mātou malwhaltua. Ia mātou te moli atuai lea ngā whaaftai. Ia whapene at. Ia tātou nofangia le atua lou tau soifua. Ia pai ai se aso le neiva i aso tātou au lia le tausanga fou. Ia ai maise o le anga le lei o le atua. Ia whapena i lana au auna. Ia se taimi foi o le atala le uto tu amalfua. Ia iai pea le whaalau lau le atua. Ia Manuia tele lau whaafonga Samoa i tu e whao le nei lau lai. Ia ai maise o mai mua mai si o tātou atunu. Mātou te whapenei atu ai ma le nganga. O mawai atu le Kerisimasi. Manuia tele. A le tausanga fou a tātou la asia nei. Ia Manuia tele le tausanga fou le alofa ma le anga le leo le atua. A mai manu. Ia soifua tele ona o le anga le leo le atua. Manuia le nei a fiafi. Whaaftai. O reo tātou whai u le te talo. Uwhi mai oe nganga pa ia ia te i mātou. Tai mai pe lava e la awo fio i mātou i anga tonu lo mātou nei wholaunga ia te oe. Le tualo mātou ta māpa ia. O le nāre ngā nuenga au tangata. Mātou te tare tonu ia te oe le atoanga atoa le li ie. O le nei sauninga. Whamanuia mai la fio i tawha umole nei rano langi. Ao mātou en tāpena atu mo rewai aso whaulo mātou ta mā. Tātou ma oe le suafo Jesu Keriso. Lo mātou ali i mare whao la mātou te ole. Ma wala au atu ai. Amen.